Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kru seumangat, kru seumangat, mandum rakan-rakan jajaran KPA Batèe Iliek. Uroe nyoe geutanyoe rayakan milad bak 4 Desember thôn 2022. Jadi, kamoe selaku pasukan GAM Batèe Iliek merayakan milad nyoe dengan sukses. Jadi, na saboh-saboh hai nyang kamoe sampaikan, yaitu kamoe pasukan GAM Gerakan Aceh Merdeka Batèe Iliek meupeuék bendera nyoe karena han ék lé meupreh janji RI nyang ka meuploh-ploh thôn neujanji ngon kamoe hana seuleusai-seuleusai. Ka seb ureuëng chik kamoe keunong bék sampai bak cucoe kamoe keunong peungeut. Kamoe selaku Gerakan Aceh Merdeka teutap merayakan milad GAM nyang ke-46. Semoga sukses selalu. Hidup Aceh Merdeka. Hidup. Hidup Aceh Merdeka. Hidup. Jadi, nyoe, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.